Baru kemana Asam? Durang di sebelah sana kan? Durang di sebelah sana. Sebenarnya lah udah kami punya di kuasa formulir ke operasi ada Latihan lagi. Anggo lagu pertama kebetulan agak baru. Baru masuk. Bikin bikin mobil itu biasanya langsung ide pakai apa?
Selamat hari Minggu ma di ta salutna manginang. Andorang so tamulai para minggu ta tapasa ma dirita tutu hata martang yang mahita di bagas rohata be. Amin. Tapuji ma tuhata mari di mahita sian buku ede nomor 700 onom ayat sada saha rodi ayat tolu. Mar hite-hite guarni de pata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangi dohot anoon, amin. Sai tangihon maswaraku, ale Jehovah, molo jauh-jauh wau, didok rohaku, homandok, lului hamuma bohiku, atong bohimma nahulului, ale Jehovah, sayunang ma tabunihon bohim marado ponau, Jehovah do panodangi diau dohot hatuaku, tung mida ise mabiar au, Jehovah do partano batuan ningoluku, tung mida ise ma au biahaton, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tang Yang Mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami na di banua gijangi, usehon matodim na badiai dohot hapistara nasian hoi tusaluhut huriam, asalam rara jalalam hot hatam na badiai, di tonga-tonga ni hamion, lehon mahiras ni roha, dinaposom majamitahon hatam, asalam pita jalalam gadda huriam na badiai, patok tong ma uhut rohanami mangoloiho, sahat ro di ujung di bagasan haporsiao nature, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede Mahita. Tatangihon ma pati ni debata ima natar surat di Yakobus sada ayat 12. Martua dohala nama naon di pangujunani, aidung tau ibana jolon nama tupal hanguluan naung di parbaga-baga tuaka na holong roha di ibana. Ujawan ami salinai, martua dohala nama naon di pangujunani, aidung tau ibana jalon nama tupal hanguluan naung di parbaga-baga tuaka na holong roha di ibana. Rap mahita mangidogogo tutu hatta, ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tupati mi. Amin. Mari di mahita. Oh
Tatopo tima dosata dijoloni debata. Ale Tuhan debata amanami pargugu nasohatu dosan. Para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubuh. Jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian aka dalammu. Masai gudang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalosion nami. Say ingot mahami hombar tu asini roham. Dohot denggan di basam. Alani goarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigema hata baga-baga taringo tuhase sani dosata. Molo tungadong manang ise namar dosa. Adong do pangodiota diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardingganan taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di dibatana di gijang. Amin. Marede mahita. Tabigima hata ni debata turpu ni hari mingguon imana tersurat sian Matius 10 tolu ayat 10 saro di ayat 10 pitu tajahama margati sorin. Dungi didapoton akasisian nama ibana maddo buasa marupama ho marjamita tunasida.
Aitu ganu paradongan lehonon do jala pasuksukon alai buaton masian naso paradongan na adong di ibanahian. Asa naung jupang ma di nasida nasi nurirangan ni si Jesaya namaddo. Begeon ni si pareon muna doinian matua so atusan muna si malolong muna do marnidasa nian matua so tado muna. Alai martua do si malolong muna ala marnida, dohot si pareon muna ala marbinege. Kakak patigo, makanya nasilong naik di daun nian. Songoni masahat na hatani tuhata martua doa akan atu mangihon hatani debata jala na umpeopsa. Amin. Mari de mahita. Taha tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu nasuhatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian sionton di perbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumahon na bernit, di pahumane silatus,
Nama te terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua turu dugi tanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamuni di bata Jehova, amanai pargugu na sohatu dosan, disima ibana pa ima mula sugu tu tanoon, manguhumi halak na mengunduh namate, au porsia, itondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doh dia sani dosa, doh dia taina mando, mulak mangulus sugut daging ni halak nong mate, doh dia ngulun na sora sudah. Amin. Tabigima kor punguan ina Kamis.
tabegima kor pujian punguan ama penabur.
tabigima tikting najinahaon ni inang situa Mariani Purba. Salam. Tabigema titing ni huriata naong di pamasa dohot nanay si pamasota tuminggu naro. Na parjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu ek Saudi namar lapatan saya tangihon ma suaraku ale Jehovah. Tertulis dalam Pesalmen 27 ayat 7. Topik jamita hatuaon ni halak partigor. Napa duahon bulan oikumene anak sekolah minggu atau boas. Di hari Jumat sahatua minggu tanggal 5 sampai tanggal Juli 2024 naloro di Patupa HKBP Distrik 27 Borneo do ulaun bulan oikumene yana kota sikola minggu maringanan di Samarinda. Persidoho do sikola minggu ni huriata tu ulauni. Lau mendukung ulauni di minggu sadarion 12 Mei 2024. Duksipul parmingguon manugot dohot arian di Patupa do basar laho manupahi ulaon bulan oikumene anak sekolah minggu atong rap tatupahi ma ulaoni. Napatuluhon PHD Parupuan. Di hari Senin marsugot 10 Mei 2024 di Patupa huriata do PHD Parupuan maringanan di Sopo Metmet masuk pukul 10.00 wita. Pinangidohon ma tusude parupuan atong ina ni huriata asa madohotisa. Nama kasuhuton punguan ina marpilos. Napaupaton partangyangan sektor. A. Di hari Selasa 14 Mei 2024 di sektor Galilea maringanan di bagas ni keluarga Amang Charles Sabar Marihot Siahaan Inang Lin Boru Marpaung alamat Perum PT Hersada Blok N Gang Ceri nomor 5 RT 18 Sepinggan Baru. B. Di hari Rabu 15 Mei 2024 di sektor Bethlehem maringanan di bagasni keluarga Amang Hotner Siahaan Inang Nurmawati Boru Gultum. Alamat Jalan Sanggabuana Gang Mangga RT 50 nomor 215 kilometer 4 Satonga. Pinangidohon ma tusude ruas sian sektor Galilea dohot sektor Bethlehem asa madohoti partangyangani. Napalimahon ibadah Komisi Perempuan HPGI Balikpapan. Di hari Sabtu 10 Mei 2024 di Patupa do ibadah Komisi Perempuan PGI Balikpapan maringanan di Gereja Gerakan Pentakosta atau GGP masuk pukul 15.00 wita. Utusan sian huriata ima punguan kor ina marpelos. Onom PHD Seksi Remaja HKBP Balikpapan Baru. Di hari Sabtu 10 Mei 2024 di Patupa huriata do PHD Remaja masuk pukul 10.00 wita maringanan di gereja. Tusude remaja ni huriata pinangidohon ma asa madohoti ulaoni. Napapituhon ari parningotan haroroni todi porbadia. A.
di hari Minggu 10 Mei 2024, ima pesta parjolo di ari parningotan haroroni todi porbadia manang Pentakosta Parjolo. B. Di hari Senin 20 Mei 2024, ima Pentakosta napaduahon masuk pukul 10:30 wita. Pinangidohon ma tu sude ruas lumobi ma punguan kor na adong di huriata asa madohoti ibadahi huhut patubegehon ede pujian. Pawaluhon panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru. A. Nunga dilantik. B. Panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024 jala songononma susunan panitia inti. Ima. Ketua Willem Nababan, Wakil Ketua Casi Joyo Simbolon, Sekretaris Petra Haridoksan Banwaria, Bendahara Dona Sibarani. B. Buku panduan kegiatan program tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024 nunga disosialisikan. C. Di hari Minggu naro tanggal 10 Mei 2024, papungu amplop dana dohita laho mendukung panitia tahun Oikumene inklusif. Parhalado dohot panitia tahun Oikumene inklusif manosohon tusude ruas dohot simpatisan ni huriata laho mendukung sude program nalaho patupaon ni panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. Napasiahon ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalados dohot sude ruas nihuria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama kalason di Bagasan Samingguon 12 saha tu 10 Mei 2024. Hatani debata madok gabe marurat jala pinauliuli mahamu di Bagasan Ibana togu marhaporsiaon khobar tu nania jarhon tuhamuna nubobi mahamu marroha mauliate. Kolose 2 ayat 7. Pasapuluhon perlombaan festival paduan suara dan vokal grup, iuran diakonia, kerapian persembahan bulan persepuluhan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, warta keuangan huria, panitia pembangunan, dohot tim diakonia, bui mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru, dohot WA sektor. Manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songonima titing ni huriata di Bagasan Mingguon di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Amin. Tabegima kor pujian punguan ama.
Marede Mahita. Luhuk na roha, ima mangaramoti roha do pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salukna. Barita nauli dihita di minggu tasadarion, iman nenet sian buku pesalmen, pesalmen bidu sada, ayat sada, saarodi ayat na paonopon. Tajahama marsika sorin, asa umura tatusi jala songonoma tar surat disi. Martua mahalak na soolo mangihuton tahin yaka parjahat, jala na soolo jongjong tudalan yaka pardosa, jala na soolo sahudula doh aka pangarehe. Songon hau do ibana, na sinuan di topi ni batang aek, na marparbueon parbuena di hajujupang nitikina bulung na pe dang olomalos jala sudena niuluna na niulana majadi do di bahini dang manahan nakaparjahati maradupon parhuman manang tarbahin na kapardusa jongjong diluhutan niya ka natigorroha. Ya ima sahat na. Hurian itu hata molo taida do turpuk jami taon masuk tu dua perikop di mana? Di Bibelta. Perikop na parjolo di bayado judulna di Bibeli Jabbar Hatuaon ya kapartigor ayat sada sahatu ayat tulu baru perikop na paduahon di bayado judulna Hamagoan ya kaparjahat sugut ayat opat sahak rodi ayat onom alai molo tabuka di Alkitab sada do di bayad judulna di Alkitab judulnya dibuat jalan orang benar dan jalan orang fasik. Ido molo di Alkitab. Molo taida sian buku Bibel tahun berarti ada dua hal yang kontradiktif na di patorang parpesalmeni. Alai molo di ban parpesalmeni pe dua hal na kontradiktif dengan tujuan asa taboto dolo memilih dengan segala konsekuensi yang harus kita hadapi. Kalau kita memilih bagian yang pertama ada konsekuensinya. Kalau kita memilih bagian yang kedua juga ada konsekuensinya.
Alaina pasti anggo di ibadah tahun diaraho do hita tu topik ni minggu tai. Di topik ni minggu ta mandok hatuau ni halak partigor. Kebahagiaan orang benar. Tusido diajak kita lau memilit. Diarah do tusi. Jadi tu topik ni minggu tahun do hita diarahkan bagaimana supaya kita memiliki kebahagiaan sebagai orang benar. Hatuau ni halak partigor. Di sosodo hasagabe halak partigor asa taruli di hatuaun ngolutta. Alani ma marhites yang turpuk jami taon akadia ma nanaing dohonon na tuhita. Na parjolo imanakin topik ni minggu tai. Hatuaun ni halak partigor. Isi do molo didok partigor. Siapakah kalau yang disebut dengan orang benar? Kalau dikatakan orang benar, apakah dia orang yang tidak pernah berdosa? Atau kalau dikatakan orang benar, apakah dia orang yang tidak pernah melakukan kesalahan? Molo songoni do didok partigor, boy do dohonoku, dangadong orang benar di Portibion. Ay dangadong jolma di Portibion na soya marsala. Tidak ada manusia di dunia ini yang tidak pernah berdosa. Sudah do hitah ya berdosa. Molo misalnya boy hita melewati sada patik, alai kemungkinan boy do hita gagal di patik na mangihut. Contoh, lolos hita di patik palimahon, alai boy do gagal di patik na pasiyahon. Boy do tabaid sangap na torasta, alai di patik pasiyahon tagabusi do ngata. Kita berhasil hukum Taurat kelima, hukum Taurat ke-9 kita gagal. Boy do hita lolos di patik na paunopon, alay boy do hita gagal di patik na pasapuluhon. Kita bisa patik paunopon unak ko mamunita. Memang dak kita mamuno. Alay di patik pasapuluhon saya nang hailiangot ta do ugasan ni dongata. Kita mau mengambil, memiliki semua. Berhasil kita di batik ke-6, tapi di batik yang selanjutnya kita gagal. Atau molo sogoni isi do molo didok partigor. Siapa yang dikatakan dengan orang benar? Dakolan namar guar sitigor ade. Adong do hita guar sitigor. Halak partigor ima halak pardosa yang mau mengakui dosanya dan mau meminta pengampunan dosa dari Tuhan. Ido molo didok halak partigor. Sebaliknya molo didok orang fasik, orang jahat, ima halak pardosa, tapi dia tidak mau mengakui dosanya. Kalau di sido perbedaannya. Dia selalu menganggap dirinya benar. Dia selalu menganggap dirinya suci. Jala sasitong na halak partigor dot halak parjahat sarupa do rak pardosa do sude. Sama-sama orang berdosa, nama beda nasida oleh mengakui dosanya, tapi yang satu dia tidak mau mengakui dosanya. Kalau di situ perbedaannya. Sama-sama orang berdosa do. Molo pinatudos partigori tersongon halak namar sahik marupani. Dia mau mengakui bahwa dia itu sakit. Dia mau berobat, dia mau makan obat. Alai molo orang fasik, dia selalu mengakui dirinya sehat padahal sedang sakit. Dia tidak mau berobat. Sehat doain dah. Tapi merda lepi nggak mau. Mangape dan selera. Alai sini dok, aku sehat kok ina. Dia do sehat. Merda lepi mau. Mangat pedak selera. Jelas dia sedang sakit. Kalau sakit harus berobat. Minimal makan obat. Bau nangatong gabe dialo dokter ate. Bahkan diajari musia dokter, salah doh dokter dak songonina. Ay nga sikola dokteri. Di dok musia do salah dokter na ya dia. Dak songoni melobat naon oddo idong musia do. Bah, gabe dokter diajari musia. Tapi dokter sudah melakukan ronsen dan segala macamnya. Jadi sasitong na
Molo tidak, orang benar adalah orang yang sadar akan segala kekurangannya dan dia mau berubah. Dia mau bertobat menjadi orang yang lebih baik. Sementara orang fasik adalah orang yang selalu merasa benar, tidak mau mengakui kesalahannya. Gabe selalu dia terkungkung dalam dosanya. Ima na parjolo bolo teda di son. Baru na paduaon taringot tu hatuaon. Ahado bainota suhat-suhat ni hatuoni. Apa yang menjadi ukuran kebahagiaan bagi kita? Meragam do konsep ni jolma taringot tu ukuran hatuaon manang kebahagiaan. Ya uja adong salah filsuf Stoa, imana medok bahwa kebahagiaan itu bisa diperoleh seseorang itu ketika dia mampu bertahan dan memenangkan penderitaan. Ima kebahagiaan, dia sudah melalui penderitaan itu dan dia menang. Ima anggo manghiuton si Stoa. Molo manghiuton filsuf Epikuros, imana juga membangun konsep kebahagiaan itu adalah sesuatu yang bisa dinikmati melalui panca indera, melalui mata, telinga, perkataan, ima kebahagiaan. Anggo manghiton Epikuros, artinya melihat dan merasakan hal-hal yang bersifat materi, itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Molo Batak badapot na niluluan, jupang na jinalahan, martua ma nguluna. Bahkan di padu memusai tu konsep sitoluhai ate. Mulo dapot do sitoluhai hamoraun hagabion hasangapon. Bah anggoi martua ma nguluna. Mulo buin yan mamora ma diarta. Gabi ma di parianakon. Baru sangap ma ala jabatan. Mamora diarta adong gudang aka artan dimilikinya gabi di perena konon marana 10 pitu marburu 10 jumlah 30 bah itu dah konsep nala batak najolo dia kalau bisa marana 10 pitu do marburu 10 jadi molo taida itu hanya bersifat materi. Memang ketika harta menjadi sumber kebahagiaan, maka fokus hidupnya adalah bagaimana supaya dia mempunyai harta sebanyak-banyaknya dengan menghalalkan segala cara, karena konsep kebahagiaannya banyak hartanya. Ya doja riwayat hidup Robert William, ima salak aktor na terkenal dengan film Jumanji. Dia ini orang yang sangat kaya dan lucu. Tapi dia mengakhiri hidupnya dengan bunuh diri. Setelah dia menderita penyakit Parkinson, Ima Sahid Nasubuhi menggerakkan tubuhnya. Dia juga merasa badang boy be lucu au. Apa pelawak dari mana? Dia merasa tidak bisa lagi membuat orang tertawa. Akibatnya dia depresi. Dia bisa membuat orang lain tertawa bahagia, tapi dia bunuh diri. Michael Jackson babe anggosian sudut harta nah hurang di mana teh. Berkali-kali dia operasi plastik. Sipata soon bohi ni yah di bain mana bohina? Bala niya bala godak kepeng nada. Adangna adong diakoni sosial molo tu operasi plastik katanya. Itu adalah orang yang punya uang lebih dok. Nah berlebih-lebih di mana? Obena di operasi plastik bohina. Alai molo hudok pesongon di dang gak bisa letap cerita teh. Dang kabi mandok dang boy hita mamora dang tusongon di masud tu. Boy do hita mamora. Boy bahkan boy hian dang olan boy dah. Boy do hita mamora. Godang do toko-toko di Alkitab namora. Si Abraham, si Job akan namora do sudi. Alai di samping mamora nasida di harta, alai mamora dortong nasida di parohaon. Jalatusido kita diajak bagaimana supaya kita kaya dalam hal harta, tapi kaya juga
dalam hal hati. Amin. Tusido hita diajak di son. Apalagi molo didok nakina jangan tusi arahta. Boy do hita mamora. Apalagi marga si mamora deh. Mulai seorang gimana, banga mamora gimana dibain marga nai. Banga pasti dah. Si mamora hina, dia sudah kaya dibuat marganya. Boydo hamoroni bang leon hatuaon, boydo. Tapi jangan sampai disalahgunakan. Ido neng dono ni para pesalamen ini son. Ayat molo tajah do di Matius 5 ayat 1 ayat 10 di dok Tuhan Yesus do dijamita di dolok par hatuaon nawalo. Di dok do dijamita Tuhan Yesus di Matius 5 mulai ayat 3 di dok ibana do disi martua na pogos toddi. Na bagus todi doh dia tulu dia opat muse martua na marsak roha apa doa ala na marsak martua na labok roha martua na mawas male martua na asiroha martua parroha na yas martua si badame martua na pinaburu-buru ni halak ala ni hatigoran. Tak ngadong di sini bersifat materi. Tidak ada dia mengatakan berbahagia dalam hal materi. Alai parrohaodo nadiro nadisi. Bagaimana hati orang yang gembira? Nak pe fokus tod di mana mertua dong. Nak pe marsak di mana mertua dong. Nak pe mawas male bahkan na pinaburu-buru ni halak halani hati goran mertua dong. Sifat do naidok nadisi parrohaon. Alani martua halak na tumangion hatan di bata jala no piopsa. Amin. Ido pesan dapat duahon. Baru na patuluhon bagaimana supaya kita bisa menerima kebahagiaan itu. Bahwa dosa martua nguluta. Mulut aja diturpukonakin takas do didok di ayat sada 1 ayat 2. Mulut aja di jami tahun. Di pasal mensada ayat 2 di dok do nakidisi martua mahalak na solo mangyuto tahin na kaparjahat martua mahalak na solo jongjong tudalan ya kapardosa martua mahalak na solo sahudulan do akka pangarehe. Dirangkum di ayat 2 sai patik di Jehovah dolo moni rohana jala saido dipikir rohana arian do borngin. Ido nakididok di ayat 2 ipolana di ayat 2 ido lomo rohana di patik Jehovah lomo rohana di patik ni Jehovah gabesio di ulau ni mana beda di ayat sadai. Dia tidak akan melakukan di ayat 1 karena ayat 2 lomo rohana di Jehovah gabe martua nguluna. Dihita na punguno yang dison fulala berbeda-beda do hita liling ninang berkeluarga deh. Contoh tu keluarga majo langsung kumain. Molo disukur pani dihamu majo akama nami. Waduh molo disukur tu hamu. Ai ya do bosak kamu mamerengin ata. Wah. Oh lo. Oh itu. Mana sebaliknya maju tu hamu maju kaina nami. Ya do hamu bosan mamereng amata. Oh belum labak merdala nanti. Bayaki tau dakiat tu dah. Itu. Ganu tiki setiap jam, setiap menit, setiap detik saya perdopan ya matai do diberengin atai. Manang diberengin atai ya matai. Saya perdopahon na do dibereng. Alai na pasti dang bosan nanti. Ido mana boy bertahan dah. Ido donoko. Dang bosan alanya ha. Ala lomoroha kan olani do. Kan karena suka makanya tidak bosan. Koladi do. Sederhana do jawabannya.
nak penong bertahun-tahun saya rap selalu bersama, tiap hari, tiap menit, tidak mungkin bosan. Karena apa? Karena sudah suka. Bahola nido. Ala lomoroha. Karena sayang, hola nido. Bahkan sipata adong dosoni ala ni holong ni amatay manang inatay tu pasangan na nak penong marujung ngolu saya dipajang do betong foto nai asa pa bereng-berengon na. Dia selalu pajang itu. Karena apa? Karena dia suka, dia sayang. Dang boy taruh lupa ni mana? Karena dia betul-betul sayang. Songoni mamolodung lomoroha. Karena sudah sayang tidak bisa lagi dilupakan. Dangadong kata bosan. Molo dung lomoroha. Songonido halak partigori di hatani di bata. Demikianlah orang benar terhadap firman Tuhan. Manang di dia pe halak partigori, manang songo dia pe mana, saya dipikir-pikiri rohana do hatani di bata, arian do borngin. Dia selalu merenungkan firman Tuhan siang dan malam. Karena apa? Karena dia suka akan firman Tuhan. Lomo rohana. Buasa sa buado penota asa lomo rohata ba songok kita na makalomohon na taholongi. Bagaimana cara kita untuk menyukai orang yang kita kasihi? Basongoni mabanota makalomohon hatani di bata. Sederhana dong carana. Jala molo duk songoni taruli mahita di haluoni. Alana jabarni halak na martua jelas do nakitong di patorang ima di ayat tului. Jabarna say marparbui do ulaon na. Dang malos bulung na. Sude na niulana buhanakin majadi do. Apa yang dilakukannya berhasil. Selalu berhasil apa yang dilakukannya. Sinur pinahan gabe dan niula. Dia berhasil dalam melakukan segala yang dikerjakannya. Alani tusido hita dihajak supaya kita bisa tetap berbahagia martua lomoma rohata dipatik nedibata. Bagaimana kita menyukai orang-orang yang kita kasihi songonima tabain lomoni rohata dihata nedibata. Jadi saya tak pikir-pikiri doi arian dok borngin. Selalu merenungkan, memikirkan itu orang yang kita kasihi. Apalagi mungkin molona poso masih yang sedang mardonga-donga rupani. Olo dosong lebih lagi cara berpikir nanti selalu dipikiri arian dok borngin. Olo sipata ngai sukun ngamang ako indah. Lagi di mana posisi? Buat dulu video callmu, siapa di sampingmu? Ala di holong ni rohana di. Buat samping kiri, samping kanan, belakang buat dulu video callmu. Songon adok ku bereng baju pink ina ude. Winoto ape na resepsionis do nama make baju pingi do aka pegawai nasing. Ima melotaida. Ala ni holong nadi. Dia selalu memikirkan yang dikasihinya siang dan malam. Molo songoni do boy tabain songoni gabi martua manguluta. Molo saya tak pikir-pikiri do hatane di bata arian do borngin. Los tusido di arah kita tu guar ni minggu ta sadarion minggu exaudi sian dua kata di sian kata exit keluar audio. Jadi exaudi suara yang keluar. Jadi molo halak na bereksaudi halak yang berseru dengan suara yang keluar. Alani asasikop hatuota jojo mahita tu dibata. Marilah kita bereksaudi berseru kepada Tuhan supaya kita memperoleh kebahagiaan jala martua ma nguluta. Amin. Halak na mangulu di bagasan hatua nasiatu hatai saya dipargugui di pasu-pasu donguluna di bagasan nguluna si ganopari. Amin. Martang yang mahita.
Mauliate marohanami diho Tuhan, naung mamakulingi hami marhite hatam nabadiai. Dileokodo tuhami, sada pangajarion asa gabi halak na martua hami. Asa boy hami Tuhan, taruli di hal tuauni, boy ma hu halamahok kami, hatam nabadiai, jala say hu pikir-pikiri hami ma, arian dok borngin. Dongani pargugoy patau mahami Tuhan. Saboy hami gabi halak martua naho bartu lomoni roham naho bartu hatam nabadiai. Boy hami pataridahon dia do lomoni roham. Boy do hami pasidikon dia do sogoni roham. Pasu-pasu mahami Tuhan lau makaun lohoni asaboy hami taruli tutu dia ke hatuaon naboy pasahatomo di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu kami Tuhan, keluarga lepas keluarga, ruas di huriam, sudi kami na adong di HKBP balik Pawan Baruon, di ragam niaka aktivitas nami sigano pari, di hutan ang di balian, horasi mahami salupna. Pasu-pasu akay nakon nami, na met na magodang, na daw na holang siya kami. Horasi manasida Tuhan, asa gabi anakon si buwan las ni rohama di tonga-tonga ni ganup pami keluarga. Ramoti na sida di sudi aktivitas na. Karuas di huriam na di bagasak kagalion ni pamatang na kurang hipas. Say leo madina sida Tuhan gugu lumobi ma pos ni roha hamalumon. Asa toktong na sida hol tutangam mo na badiyay mamarpangucadean di saluhut gulmit ni ngaluna. Mauliate Tuhan diragam di pasu-pasu nang pinasa mo na kupar sa uliok kami. Ho mana-mana bay jala patukon akan narikot di bagasan ngulu nami siapari. Om matangiang pangiduan do telehele nami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin. Mari demahita tapasa pilihan sian nomor 2 opak walu ayat sada do urutna.
Jong Bahita. Tatangya koma peliata martangi yang mahita, ali Tuhan di bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileleo nadinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hu pasahat tami masyenelehomi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na husus si jolom, pasu-pasu mai jalaramuti, asa hu parasya kami pelianon, pati bulo na rajaumu, itonga-tonga ni huriam doh di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni sileleo mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sau malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panisanami, di dosa ni donga na mardosa tuhami. Unak kami togion tu pangucunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, di sodako Tuhan de Batama bohina tuho, jala asima rohana midao. Di dopako Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim, amin. Terus semua naik ama. Gabi